Kaso nakaaging aldaw, nag-post ako sa sakun na FB account ning usad na reel para sa mga emergency hotline didi po sa satun na banwaan. Usad sa komento a nakaakbot niya na sakun na atensyon, manenenged po sa nasabi nang post. Sabi ni, ano di, Lulits Borse Trinidad, na ana hotline number niya na ambulansya ta, eda man po nagisimbag. Ultimo kunong ambulansya, dapat pirming preparado 24/7, 365. Pirmi kunong raet, nin huli ta buhay ana nakataya didi. Nin huli niya di, mga kabuingan, kasuodma po, puminunta kita sa Municipal Health Office, diyan po sa MHO, tanganing i-verify ta adi nga nasabi nang komento. Nakausip ko si Nurse 3 Louis Michael Villafuerte, ag adto ta nakumpirmar, adto ta naisyan, mga ugang, na talagang baldado palan ana tulong ambulansya poon pa kaso Nobyembre 2025. Segun ki Louis Villafuerte, mga kabuinun, budgetary constraint ana problema. Ta poon pa sana kaso first quarter kuno niadtong taon 2025, haros maubos na yu budget sa maintenance, ta agko mayor na repair a ginibo sa duwang unit. Nin huli niya di, ana ngami na saklolo sa emergency, pinagi-refer na sana sa MDRRMO, ta agko man palan adto mga emergency transport vehicle. So, pinagmaray ta, mga kabuinun, na i-verify ading nasabi nang problema ag makausip si Budget Officer Dr. Eli Yapan, na sa presente palan, mga ipatngod, amo man ana in charge niya na motor pool. Naisyan ta man na adi pala na MHO nagpaabot sa sakanya, nguan pa sanang mga ultimong aldaw niya na Disyembre. Pinagi-report pa sana niya na MHO ana sabi nang mga baldadong ambulansya. Kaya nag-asigurar si Yapan na ipu-pull out na ana mga unit ta iirayen na. Ayan, kasukwa pa sana, Miyerkules. Segun pa ki Budget Officer Yapan, mantang yu usad na ambulansya niya na MDRRMO nasa kasa, ta namunggo man palan yu sa MDRRMO, agko pa man kuno sira duwang nagiganang behikulo na preparadong magresponde sa unuman na emerhensya didi po sa satun na banwaan. Pag-abot man sa hotline, na eda nagisimbag. Ambulansya hotline na eda nagisimbag. Segun ki Louis, sa presente nagi-update palan sira niya na rehistrasyon niya na nasabi nang importanteng numero na agko numerong 0912-2472 ag 327. Ayan, ha. So, mga kabuinun, amo pala naan ana sitwasyon niya di nga satun na mga ambulansya. Sa bitnga niya na krisis sa salud, ana kaskas ag kisi-kisi sa pagresponde among kaparating nagiserbing kurit sa pag-eltanan niya na buhay ag kagranan. Alagad, didi sa satun na banwaan, baga na ana mismong sistema ning pag-agap among nangangaipo ning saklolo. Ana pagkabaldado ning tulong ambulansya niya na Municipal Health Office o ading MHO, sa leeg ning haros duwang bulan na, beke sana po adi isyu ning raet na makina. Usad ading malinaw na sintomas ning maluyang pagiplano ag byurokrasya. Malauyam pag-isipun na poon pa palan kaso Nobyembre 2025, nakagarahe ana nasabi nang mga lulunadan. Ana rason, budgetary constraint. Gasgas nang plaka adi, indi adi kayang akuon niya na mga namamanwaan. Ana pondo para sa maray na salud ag emerhensya dapat tratarun bilang usad na sacred fund na indi dapat maubos o nadi-delay. Kin ana usad na unit na raet agko dapat contingency plan na pibano. Alagad kin papabayaan na rengan-rengan malepa sa talyer ading tulong unit, usad ading dakeng kapabayaan sa trabaho. Lalo pang nakakaandae, mga ugang, abaga nang miscommunication sa pag-eltanan nya na mga ahensya. Mantang nagisabi ana MHO na kaso Nobyembre pa ading problema, nagiluwas sa parte man nya na budget ta office na mauri nang nai-report ana sitwasyon. Ana areg nyading urugasan ning kamet ag tururuan, eda po adi puwang sa serbisyo publiko. Urog na ta buhay ning Buinön ana kataya. Mantang ading saten na mga opisyal nagipreparar nya na pag-iray, pirang pasyente pa daw a pinalampas ana swerte nin huli ta eda lulunaran na magdara sa sakanda sa ospital. Maray ngani, mga kabuinön, ta agko duwang available nga transport vehicle ana MDRRMO. Irugang pa didi ana hotline na indi makontak. Agko ngani nagkomento, malalipet kuno nya na hotline nya na ambulansya. Sa panahon ning teknolohiya, ana indi pag-update sa hotline registration, esad po nga clerical error na agko seryosong epekto. Ana esad na pamilyang nagiayat ning sokoro, nagiayat ning tabang sa panahon ning krisis ag emerhensya, indi nangangaipon ning busy signal o no reply, cannot be reached. Kaipuan nira ning kasiguruhan na ana gobyerno nagirengeg ag agko magiabuton na responde. Beke bastante na ilaom ana paglaom sa emergency transport vehicle nya na MDRRMO bilang pansamantalang solusyon. Ana esad na banwaan na agko ribu-ribong residente ag milyones na pondo nangangaipon ning bastante ag dedikadong fleet nin ambulansya. Panahon na siguro, mga ugang, para gisengen ana mga natuturog sa pansitan. Ana pagpakaray nya na mga ambulansya, kaipuan among tawan ning prayoridad. Sobra pa sa mga pigibong paperwork sa opisina. Ta namamasdan ta, mga kabuinön, mas sibot sa mga paperworks kesa sa mga trabahong nangangaipo pa, kinakaipuhan nya na saten na mga namamanwaan. Indi ta na pag-eaten na agko esad na buhay a napadagos nang madifunto nin huli sa esad na gobyernong mas makaskas pang mapagal kaysa sa makina nya na sakandang lulunaran.